mai anima alin sira husi EBF Tutuala. Objetivu ami mai ne'e atu selebra mós restaurasaun 20 de Maio nian. Ha'u sente kontente tebes mai iha fatin ida-ne'e tanba bele hasolok hamutuk ho ki'ikoan sira, bele lee hamutuk revista Lafaek ho ki'ikoan sira. Ha'u kontente tebes tanba revista Lafaek mai ha'u-nia eskola, ami halo atividade, ha'u gosta loos. Ha'u kontente tebes tanba revista Lafaek mai ami-nia eskola. Ho animasaun husi revista Lafaek nian ba alin estudante sira ne'ebé presiza ami-nia ajuda hodi tulun sira liuhusi atividade literasi no numerasi nian. Ne'e ami mós hanorin alin sira kona-ba oinsá hatene istória sira ne'ebé mak iha revista Lafaek, ami hanorin sira kona-ba kriatividade sira, i ami mós selebra hamutuk ho sira, kanta Pátria, Pátria ho sira, ami mós dansa, halo jogu, i anima sira iha loron espesiál ida-ne'e. Hanesan ami-nia mensajen ba Lotara Group no Lotara Club no hanesan Care International i Lafaek, dehan katak atividade ne'ebé ohin loron hala'o, prósimu hanesan hala'o nafatin, atu nune'e ba ami-nia, di'ak ba ami-nia oan sira-nia futuru.